Mantap. Tinggi lah. Ada montak kan? Montak ni, dia tu batu ni. Apa dia badan ni kan? Yang jadi cerita. Iya. Ndak mari buat dia, guys. Ada awak gitu dia. Iya, iya, terang kopi, ya. Awak duo ni lah. Iya. Sampai data dak lah. Iya. Kadang-kadang ada yang banyak. Kau nak bius kau, ha? Ha. Lah marasai kaki kau, ah. Bunggang tu, nah. Hah? Bunggang tu. Baik. Lewat aja kalau. Ni, semprot apa? Iyo. Itu nak kuek. Buka sampiang tu yo. Iyo. Lah tu. Sebentar, Mak. Sampiang sajo, Pak. Apa kau ni paho tu, yang dua tu? Iyo. Dua tu. Ni kapalo jawi, togak tu ko. Selama itu nak banyak. Marapian dua. Marapian dua pun tumbuah itu. Kalau di dalam, dak ado apo dah. Belum sibak. Pun tumbuah lagi ni. Awak mangko dijaik ko sajan jan apo. Samo jan buliak, tu jan apo nah. Tang, Di. Tang. Balutik, Bang. Yo, sekolah ndak lah. Ndak lah, payah jalai ya, Ali ya. Yo. Anak apak? Oh. Udah. Bara lamo tadi tu, Pak? Dia berakhir, Bang. Iko bisuak-bisuak lah. Ya, boy. Baik, iko main iko sudah. Itulah. Untung memang indak lah siko kan, lah jarak am itunyo. Ya. Langsung, langsung, langsung indak mudik ko. Duo. Kuni impi awi. Duo patah. Banjek awi. Duo patah, dia ni duo. Duo tu mati tu, sungkuah lah, guys. Di kuat. Ha. Ha. Apo nang? Cubo nang. Kan dari sini, ni kunci di kapalo tu. Kalau kapalo tu ndak, ado reaksi ni. Ada kasih nak jawi mah ya. Kalau iko baa ko nak ya, nang. Iyo ketiak. Ndak. Biak nyo baraia taruih. Nah, iyo miliah aku. Kau nak miliah, iyo kareh aku mah. Yo. Samo yang jawi ni tanya lai tu. Iyo kareh. Ndak, kalau ndak kanai aia, aku baru kareh. Rekor kandang ni, kandang di apa, di daging? Duo, ya? Di daging? Indak. Simental, ya. Bali. Simental. Duo anak apa bali? Oh, indak, indak. Indak, ya. Anak. Dari dulu, dulu, ya. Jadi hisap. Ada jantan. Ada rumah. Ada jantan. Setahun lebih umur ni, Bang. Ya, sudah elok nah. Sudah paham. Tapi buat berakunyo kalau dia jantan ko tempat makan itu, ha. Makan tong, eh. Oh, bantong. Yo, yo, bapak tu. Nah, dia. Kalau lah 2 tahun tu baru dia. Dia lah 2 tahun mah. Yo, yo. Lah. Lah 2 tahun. Bulan 10. Yo, bulan 10 2 tahun. Besok kan ada bulan 10 kan? Yo, bulan 10 2 tahun umur semua. Pas udah awak bolek, malam tu lah baranak. Pas untuang pas siap bolek tu. Siap pagi baranak. Pesta siap malam kan, siap baranak. Tahu lah agak kan. Ni kan dua. Nah, nah. Ngapo lo, Nang? Hah? Tunggang, Tek. Tegak lah. Ya. Eh, tukangnya paluan? Iya, palu tu. Palu ya. Alah, bantuak biaso. Hah? Dalam tadi. Lah, lah, lah. Yang bawah ni, Pak? Ya. Yang bawah ni siapa? Ndak pakai tu, tu agak tagak lah, ndak pakai tu. Lah. Ndak usah waduh. Ini keluar tu. Nampak, Pak? Nah. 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 Lalok, kena lalok, kena. Siraman. Ado penyemprot do, Mak. Ado apo, ya. Kalau ndak, cuma di anu, ya. Ah, di kosong dah. Ayo, di situ. Di pencet itu, Bang. Di sini sih, Bang. Si Brambang ko banyak makanan urang, jadi anak-anak tu makan. Apa? Ni baranak tu, eh. Ha. Ya, baranak ni, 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 kopi mah. Ya. Iyo. Randam tu lah iyo minuman. Untuk pertumbuhan daging. Tak tumbuh eh, Mak. Randam iyo. Ya, ni kambang surang tu. Ah, kambang surang, eh. Ciek-ciek je. Sahari ciek, Pak? Ya, sekali 2 hari ciek. Sekali 2 hari. Oh, sekali 2 hari. Ya. Dalam 2 hari ciek, ya. Ya. Masih dalam botol, Pak? Ini nak randam isi dah. Lupin-lupin ni apa awal kali, Pak? Iyalah, kalau matinya lah, kalau pek. Oh, dia lepek tu. Indak. Ini, dia besok pagi dia ulang. Oh, dua kali suntik. Ya. Dia pagi ulang, ah. Ya. Apa ikut tu boleh tu? Ya. Itu dua kali, ya. Iya, dia. Kalau yang anak yang apa dulu sekali lalu ya? Ada mah. Yang mati apa tu? Oh, iya, yang dulu. Ya, sekali lalu ya. Mungkin lah, Pak. Ya. Bang nak aruan kan? Pertama, pertama tu, pertama tu. Pertama kemarin, tak tahu hanya rumput dia mau karun di mana. Masalahnya apa kan? Kan hari jam kamu tu. Ya. Tak, tak tu, tak tu, Pak. Kalau kami sakai ko, Pak, itu saya boleh, kalau kena kita pagi, pagas balik, Bang. Ya. Kita di balik kegiatan limo, kalau siap. Jalan lah. Ya, ladang, ladang lah kena tutup dia. Iya, rancak. Kadang ada bukit dia, ya. Eh, si apo? Ar. Iyo, banyak je. Iyo. Oh, iyo, tu jalan. Di antan kau tupek ya, Bing, apa? Ya, Pak, minum, ya. Itulah paling kau, Pak. Enggak, langsung aja, ya. Iya, langsung. Enggak, kok, di, kok. Iya. Ya, itu jalan, ya. Pas macam ini deh, rancang. Iya. Simpang semacam tu, nah. Jalan Pasilian. Oh, iya, Pasilian. Iya. Ya. Yo, malah 3 tahun no, baranak. Bawa, tidak loh. Orang lain. Tambah siku tu. Iyo. Itu kini ndak buliah pakai itu kini. Indak, indak, masin potong rumpuik tadi kini. Ni bawa, Pak, ah. Borek, Pak, ah. Indak, indak, Pak. Bawa gendong sini, nah. Kita mau buat takuak ni. Indak. Di sekarang tu, tu surang. Iyo, yang itu muda juga. Indak, indak, indak. Yang di PU, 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 mah. Hah? Ado kan dulu. Hah? Coba tu urang muda, ya. Anu itu yo, ko nak garak. Oh, ko baru lu. Baru kan, ni? Baru lu. Anak yang Ros, oh. Anak yang Ros. Ha, jadi, no, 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 mulai lapor simpang saji. Yo. Kami putus sini. Putus lope. Iyo, kula-kula bakarek sajo, amputasi lai. Amputasi. Kok tak kulai dah, Pak? Tak ada pek tu kuat tah, Pak. Mati lah, rotak. Mati rotak. Bagi itu mungkin aja nanti lah, ada malang tubuh. Nah, ini masalah pasampen. Pasampen tu lebih tu, elok kaki dia tu, kan? Nah, jadi malam ni jalan. Jalan ni bawa Honda. Masih bawa Honda, ya? Kaki dia betul tu, ya? Lain, lain, Pak. Cuma tak tegak ni. Kenapa ni? Ini kok salah tu. Di Paninjauan ado lo surang mangko nyo. Hah? Paninjauan. Cubo dia. Apak tu lah, kayaknyo pensiunan guru mah. Ah, kanai. Kaki, ya. Kaki kanai. Ya. Batu tabang-tabang ni. Iyo. Ini tanah, tanah tabang, ni. Iyo, tanah. Kalau kau macam-macam, itu mulai nan banyak tu, Mas. Yang merantau, ke Mangaro. Daro, daro merantau, gaji merantau kan tu. Udah merantau.